Hai, welcome back in my channel. Hari ini kita akan membuat slime challenge. Maaf kalau barangnya sedikit. Lalu kita akan langsung mulai ya. Tunggu ya. Bahan-bahannya ada lifebuoy, sampo, sabun, bioret, baby powder, slime activator itu umum, sama lem, food coloring warna hijau dengan merah, obat tetes mata, baby oil, dan air dan lem. Bahan lengkapnya lem sama activator ya. Mari kita mulaikan lem dulu. Oke, yuk kita mulai ya. Kita switch dulu. Paper scissor. Kamu ambil dulu. Warna hijau, Baby oil. sikit aja ya guys. Langsung lah. Belum. Taruh dulu lah. Sikit aja. Udah. Lalu ini satu tetes. Ini apa? Ini apa? Oh, okay. Dan mix sedikit. Sampai merata ya. Wangi. Udah lagi. Sama-sama. Air. Pewarna merah. Pas. Satu tetes. Aduk. Lalu aku lagi. Ya. Boleh. Aku lagi ya. Cepat. Kau mixnya lama banget. Baru dituang. Ini apa? Oh ini. Kok terbuka ya? Sampo. Sabun. Yeay. Pasti kamu punya jadi. Hanya sedikit. Ya udah, ditaruh di sini. Mix it. Mix. Kok Tapi ngumpal kok, nih kayak mau jadi. Kayak mau jadi lah. Tuh. Tunggu aku tanggalan dulu. Tadi tak sengaja tertekan biorenya terlalu banyak. Ini mau jadi. Oke. Aku ya. Coba tetes mata. Baby powder. Saya biasa buat bahan milky foam saya kayak gini. Ya, mengumpal. Kalau udah mengumpal gak usah. Ya, ini stretchy banget guys ya. Lalu nanti kita lihat siapa punya ya. Kalau contoh, kalau jadi gak usah ya. Ya, enak. Oke, lalu dia bonus sedikit. Ini aku juga mau. Slime activator. Nih, sedikit aja ya. Aku taruh. Dah, aduk aja tadi. Oke, nih. Wow, banyak betul. Jadi aku punya jadi loh. Cuma aku punya lengket. Aku ada baby oil. Gak boleh tambah loh, kecuali bahan tadi. Aku masih campur obat tetes mata, tapi tadi kan aku terakhir dapat obat tetes mata. Iya, aku punya jadi loh. Aku punya jadi. Kau punya sedikit gagal. Dia punya sedikit gagal ya, dia taruh slime activator. Aku punya sama sekali gak pakai. Karena ya stretchy le, sangat stretchy le. Sampai bersuara ya. Oke. Ambil ke tangan kalian. Lihat stretchy tak? Tapi warnanya aku tak suka. Agak-agak baju cantik. Bisa tambah lifebuoy, boy. Gak boleh. Jangan dapat itu. Aku kan tahu. Ini bukan kok obat tetes mata kan terakhir.
Kalau kamu pilih loh, kamu mau slime activator atau yang lain? Slime activator. Nggak slime activator kan tadi udah. Aduk aja. Oke, dia masih dengket ya. Kita akan tambahkan dia barang sedikit baby oil. Ambillah tuh baby oil sedikit saja. Karena ini kalau ini fail berarti dia punya fail ya. Aku punya jadi dan ini stretchy banget ya. Cuma tak sedikit stinky. Stinky ya udah. Oke, dia punya stinky banget. Aku punya sama sekali enggak. Cuman kan ini baru siap pasti lengket aja. Oke, aku punya jadi dan tulis komen di bawah siapa pemenangnya. Soalnya dia jadi juga. Ambil keluar lah. Ih, dia punya lengket. Dia aku punya. Yes. Ya kan kamu ada soap. Soapnya lebih soft ya. Dan aku punya sama sekali perfect. Ini sebenarnya milky foam slime ya. Aku pernah buat dengan bahan ini. Aku tak tahu kenapa natural. Aku tak tahu kenapa betul sangat. Aku pernah membuatnya dengan bahan ini. Dan ini stretchy banget ya. Ini boleh dimainin, cuman dia warna hijau aku gak begitu suka. Oke, aku akan kasih tahu bahannya apa saja. Kalau pewarna makanan, biore, air, lem, dan obat tetes mata. Itu mudah kan guys? Dan dia punya Ada pewarna, baby oil, baby powder, sama sampo lifebuoy. tapi kami berdua punya jadi, ya kan? Kalau Jessica SJ. Kalau dia punya, Jessica SJ Slime Challenge. kalau aku punya Sabrina SC. Oke, mungkin aku pemenangnya karena aku punya agak stinky dan dia stinky banget. Tapi warnaku cantik. Nih, ini slime aku. Stretchy banget kan? Kalau kamu? Jangan aku main kamu dulu. Kita main. Iya, ada pewarna. Iya, kamu punya cair loh. Enggak ditambah sabun ya, iya. Coba tambah sabun. Biar gak fail ya. Dan oke. Tuh kan jadi. Kenapa bonus naik sabun? Aku pemenangnya karena dia tambahkan jari aku. Thanks for watching ya. Please like and share. Oh ya guys, inilah pertama kali aku membuat video di FIFA video dan aku akan ngedit dengan baik ya. Soal sebelumnya aku gak pernah ngedit itu ya guys. Thanks for watching. Please like and share, comment, subscribe. Bye. Bye. Bloper. Parah. Aku punya jadi. Nih, jadi mah sabun semua. Ih. Stinky banget deh. Tapi jadi kok. Jadi bebekmu. Mama. Thì nào cũng đi xem một đợt cho mấy đồ bôi mong nên một đằng chỗ lỗ chốt cho này cái gì cho cho này cái một đợt một chỗ xong